Chers petits amis, voici un disque 33 tours, longue durée, tiré du film de Walt Disney. Je vais vous lire l'histoire Hiawatha, le petit Indien, que vous pourrez suivre avec moi dans votre livre. Vous saurez que le moment est venu de tourner la page lorsque vous entendrez la fée Clochette. Elle fera tinter ses petites cloches, comme ceci. Et maintenant, commençons. Il était une fois, il y a bien longtemps, un petit Indien nommé Hiawatha. À bord de sa pirogue, il aimait à descendre le courant du torrent Taquamenaw, pagayant au long des gorges profondes et voguant au-dessus des hauts et des bas-fonds. Hiawatha souhaitait devenir un brave et courageux chasseur. Aussi voulait-il suivre la piste des cerfs, chasser les grands ours que les Indiens appellent Michemokwa, et les lapins, les Wabasso. Alerte, l'œil vif, le pied léger, Hiawatha usait avec adresse de toutes les ruses des chasseurs. Il regardait les animaux autour de lui. Il y avait des écureuils, des oiseaux, des castors, des lapins, des porcs-épics et des belettes. Hiawatha ajusta une flèche à son arc et visa un petit lapin. Mais, avant même qu'il puisse tirer, tous les petits animaux s'étaient vivement réfugiés dans leur terrier. Et les oiseaux, de leur nid perché à la cime des arbres, se moquaient de lui. Hiawatha s'apprêtait à s'en aller quand il vit de curieuses empreintes sur le sol. Vite, il se pencha et se mit à les étudier. Son cœur battait comme un tambour. Peut-être ai-je découvert une nouvelle variété d'animaux, pensa-t-il. À quatre pattes, il suivit la piste. Soudain, un bruissement aigu le fit sursauter. Levant les yeux, il se trouva nez à nez avec un grillon géant qui le fixait de son regard étrange. Hiawatha en fut si effrayé qu'il poussa un cri et se sauva à toutes jambes. Les animaux de la forêt jaillirent de leur terrier. Hiawatha a peur d'un grillon! Hiawatha a peur d'un grillon! La honte et la colère arrêtèrent Hiawatha dans sa fuite. Mais les animaux ne pouvaient s'arrêter de rire. Un petit lapin riait plus fort que les autres et de sa patte frappait le sol. Peur d'un grillon! Oh, mes amis, peur d'un grillon! Le visage de Hiawatha devint aussi rouge que le soleil peint à l'avant de sa pirogue. Il ne supporterait pas qu'un lapin se moque de lui. Empoignant son arc et ses flèches, il se lança à la poursuite du lapin et l'accula à un rocher. Il le mit en joue, visant le petit animal en plein cœur. Tout tremblant, le petit lapin se dressa sur ses pattes de derrière et implora la pitié du chasseur. Voyant de grosses larmes couler des yeux du lapin, Hiawatha se laissa attendrir et ne put tirer. Le lapin, rassuré, fit un bond joyeux et tous les animaux se groupèrent autour de Hiawatha qui, désormais, était devenu leur ami. Alors, il décida qu'après tout, il ne voulait plus être un vaillant chasseur. Il prit son arc et ses flèches et les brisa sur son genou.
Hiawatha ne voulait plus chasser, mais il voulait explorer l'île. Regardant autour de lui, il remarqua des traces de pas sur le sol. Doucement, Hiawatha suivit cette piste en rampant. Tout d'un coup, il se trouva en face d'un petit ourson caché derrière un rocher. Le petit ourson, apeuré, poussa des cris aigus et détala, comme une petite boule de poil, aussi vite que ses pattes pouvaient le porter, en direction de son antre. Hiawatha courait après lui et criait « Reste! Reste! Viens jouer avec moi !» À la poursuite de l'ourson, Hiawatha pénétra dans une grotte obscure. Il se jeta sur une masse velue. « Ça y est, je te tiens !» Et Hiawatha riait à belles dents, enlaçant à plein bras la fourrure. Mais soudain, un terrible rugissement secoua la caverne. Ce n'était pas l'ourson que Hiawatha tenait enlacé. Il avait attrapé la maman ours. Et Hiawatha, de se sauver à toutes jambes vers la forêt, volant plutôt qu'il ne courait, l'ours grondant sur ses talons. Dans la forêt, ses nouveaux petits amis virent dans quel péril se trouvait Hiawatha. Frappant un tronc d'arbre de leur queue, les castors lancèrent un SOS et toute l'île fut alertée par cet appel de détresse. Dans les sarments d'une vigne, les belettes tendirent un piège destiné à ralentir la course du furieux animal. L'ours se débattit rageusement. Hélas, elle ne fut pas longue à se dégager. Toujours courant, Hiawatha atteignit le bord de la rivière et sauta sur un tronc d'arbre flottant sur l'onde. Les castors, ses amis, l'aidèrent à traverser. Hiawatha grimpa sur un arbre de l'autre côté de la rivière, mais la bête rougissante grimpait derrière lui, le suivant de près. Il dut sauter de l'arbre, mais il était trop épuisé pour courir encore. Alors, les écureuils firent un traîneau de branchages, y attelèrent un jeune daim, et Hiawatha sauta sur ce brillant équipage. Crièrent les écureuils, et Hiawatha fut emporté à toute allure à travers la forêt, par daim express en quelque sorte, enfin à l'abri de l'ours menaçante. Lorsqu'ils atteignirent le rivage, Hiawatha prit place dans sa pirogue de bouleau. « Au revoir, mes amis, à bientôt !» Tous les petits animaux de la forêt, rassemblés au bord de la rivière, lui souhaitèrent bon voyage. Et il reprit gaiement le chemin de sa maison.